Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي». Хьайн лелар хьайн гергарло хила ма хилийталахь боху, إلا مؤمنا, муъмин стагаца бен хьайн гергарло ма леладахь, ма лелалахь, муъмин стагаца бен. ولا يأكل, иштта хьайн кхачанах, хьайн яамах дӀа а ма кхетийталахь, إلا تقي, Делах кхоьруш волу стаг бен. ХӀокхахь, хӀунда аьлча и хӀун ду боху Ӏеламнаха, дика волуш волу муъмин, дарже кхаьчна волуш волу муъмин стаг, бусалба стагца хьо лелара, хьан доттагӀа хилара, цо хӀун до хьуна, дика хӀуманна тӀе нисво цо, нийса хир болу некъан тӀе нисво, ийман тӀе нисво хьо цо. Амма гӀайрул муъмин, иштта воцуш волу стаг, шен ийман гӀийла долуш волу Ӏеса стаг, я кафир, вал-Ӏиязу биллахӀ, керста стагца хьо и накъост Ӏа лацахь, цо хьо мила хӀуманна тӀе нисвийр ву цо, ша тӀехь лаьтташ волу хӀуманна тӀе бен нисва йиш яц цо. ХӀокхахь яам элира кхин, яам ма яийталахь Делах кхоьруш волу стагиг бен хьайн. Муьлха-муьлха нах хьайн шун тӀе, хьайн яамах ма кхетийталахь боху маьӀна ду цунах, хьайн цӀа чу ма кхайкхалахь уьш. Делах кхоьруш болу нах бен. Иштта кхузахь нахӀю гучудолу вайна кху хьадисехь, вайна мегаш ца хилар вон накъостий Ӏеса лелаш, хьарам белхаш тӀехь лаьтташ болу нахаца гергарло леладар мегаш ца хилар. Иштта вайна амар ду кхузахь, дика хир болуш болу, АллахӀана тӀебирзина, Делах кхоьруш болу нахаца гергарло леладан дезаш хилар билгалдолу вайна. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха боху, иза яам тӀехь вовшах ваьттавалар, цо хӀун до боху, цо гергарлонаш, дегнаш вовшах туху цо, чӀагӀло гергарлонаш. Цул тӀаьхьа асар а хуьлу цу стагана, цуьнан динна а асар хуьлу, шеко йоцуш вайна дойуш гина хӀума ду иза. Цу бахьанца шун тӀехь вовшах ца баьттабала, вон нахаца вахь ца хийшар, вон нахаца лела ца лелар, цаьрца гергарло ца леладар тӀе нисвеш хьадис ду хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат лардеш, Ӏамадеш боху хӀокху хьадисехь. ГӀолехь болуш болу некъ хӀун бу? Ийман дуьзна долуш волу стагаца хьо лелар. Цуьнгара дика бен хьан дер дац хьуна. ХӀунда аьлча и вон амал шеко йоцуш тӀейолуш асар хуьлуш ю боху иза, вон стагах дӀакхетахь, вониг тӀедолу шеко йоцуш. Хьо дика нахаца лелахь, дика хӀума хьан дер ду хьуна, вон нахаца лелахь, вон болх бен хьан бер бац. Иштта олуш цхьа хӀума ду-кх Ӏарбошца, кицнехь. Ма-хиллара, мох, баьлла болуш болу мох, масала, вон хьожа йогӀуш цхьа боьха меттах и мох тӀехбаьллехь, оцу мохо и боьха хьожа хьаяхьа хьуна, олу. И боьха хьожа хьаяхьар ю хьуна цо. Амма и тӀехбаьллехь и мох, хаза хьожа йогӀуш йолу меттах хаза хьожа хьаяхьар ю цо. Шеко йоцуш, иштта дан а ду иза. Вон нахах дӀакхетахь, вониг тӀедер ду хьуна, дика нахаца лелахь, шеко йоцуш, беркат хир ду цу стагана. Валлаху аӀлам.